Hi guys, ngo YouTube channel sopé noluk appíng kumríksudung. Silo bonaiyé 5 ma dokké adi kori 7-8 ma kokang kídídok légangé puree. Puree dém bonaipé ngo apple aru gajor latung. Anyi pak dém aiyopé írpu potung, gajor dok asík dém agotpé lotpak gela latung. Apple sémmin aiyopé írpung gela asík dém lotpakam gela ajjopé sémpé lotdup poyé. Lotdup gela arangké ammokané édé torné bhag dém lotpak poyé. Appí sém lotpakam gela émpé tukura tukurpé lotdubam poyé appí sém. Supak gajor dém sin édémípé ajjopé lotdupyé. First pé apin dokké suné kokang kídídém okkom biyén okkom biman émna appíngé sintada, bikhekke ngoluk ané kídí sé. Émpila ngo méngkang ngok experience noluk kolopé share pé émna. Kerahi do asi pílík gela usamola latung aboi, odo stand ako ilík gela, émpé arung arung kané plate ako ilík gela, odok talé do apple démnang gajor dém ilík gela supak rapoyé, khali odok gabo dokki numoyé, dhakoni ako dhaki gela 5 minute ko rapoyé. Matro 5 minute ongko lagida, apple to 2 minute doi nuda, gajor do ajjok time lagida. Nolu jodi angu angupé bipé émna mépé mílo gajor dém sin sé style sémpé ranggela, mixer do pisi gela bilada. Supak sé appí sé mixer do pisi poyé. Kato odokké édíko smooth dakji, ekdom perfect. Okay, ngok video sém kala aipé méngkabla like, comment aru subscribe pénam mitpan suyoka. Bye.